Praise the Lord, hallelujah, Khristoni takhuk tei bukhuk song. Puilano kwthang Kaitorno hambai, tei norok joto nai tongnaino bo hambai ma rwo. Phaidi tini ani Khristan takhuk tei bukhurok kisa elambakno twi kisa diyawi nailaiwano. Phaidi chwng tini kisa Daudno twi uansugwi nailainai ani Khristan takhuk tei bukhurok. Daudno twi kwbangma chini langmao swrwngjaknai tongo, swrwngjaknai tongo. Tini ang just bini kaisa point nanani muchungo, a point hwnkhe abono bo jephuru buini bihik bai tongwi sumsok khlai kha, aboni yagulo bini langmao tamo wngkha, abono twi kisa ang norokno explain khainani muchungo. So norok jotono sai mano, Daud jephuru bo sat sakao himwi tongphuru, Betsaibano twi tukumani nuhurkha. A twi tukuma nuhurwi bini bwkhao muchungma phaikha a bwrwi bai thunani bagwi. So bo a bwrwino bini nukhungo tubukha. Hwnkhe bo bo bai thukha. Tei bini a tongma bai o bwrwi sakdiyari wngkha. Tei bo bini a sumsokno huinani bagwi bo belai kheno chesta khlai kha. Haiphano bo bini a sumsokno hui manliya. Phiya a sumsokno huinani bagwi bo Betsaibani bwsaino bo chobao bwthar kha. Kaisa sumsok khlai kha, tei o buital buitalo sumsok khlaima bai tei kaisa sumsok bo wngwi thangkha borok bwtharma. So ani Khristan takhuk tei bukhurok, obo tabuk chini langmao wngwi da tong? Tabuk bo wngwi tongo. So chwng Khristan takhuk bukhurok kwbangma tabuk nugo chini sikla siklirok tonglaio, chalaio, baksa ba tonglai phuru sak diarrhea wngwi thango. Sak diarrhea wngkha tamo khai sumsok to khaikha, sak diarrhea wngwi bwrwi bai tongwi to sumsok khlaikha kotor, but second sumsok bo khlaikha borok bwtharma, abortion khaima. So ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, jephuru chwng buitali buitalani sumsok khlaikha hwnkhe, a sumsok kaisa jaga tei kaisa bai add wngwi thango, obo duita wngwi thango. A duita sumsokno obo wngkha thwilam sumsok. A duita sumsok obo wngkha thwilam sumsok. Jodi a sumsok chini langmao eba chini bwsago tongwi chwng Kaitorni thanio nakarmung sanyawi jodi chwng thwi thangkha hwnkhe, direct chwng morkeo klainai. Obo chwngno Motha phwrwngo. A sumsok chini langmao tongwi chwng Kaitorni thani nakarmung sanwi tongya wngkha hwnkhe, direct chwng morkeo klainai. Praise the Lord. Hallelujah. So ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, aboni bagwi ang o video ni bisingtwi norokno tini kisa sanani muchungo. Jodi nwng nini langmao tabuk omo hai samung jodi khlai tongkha, khoroksa bwrwi norok tini uansugwi naidi, norok koijono chwla bai tong. Khoroksa chwla norok tini uansugwi naidi, nwng nini bihik bai simi da tong nakha, alada bwrwirok bai da tong. Jodi nwng tongwi tongkha hwnkha hwnkhe, omo belai kheno sumsok kotor, Kaitor nono swpraknai. Buitali buitala wngnairokno Kaitor kunu dino phano phiyokya kho. Bible ni jotoni sai sumsok kotor obono buitali buitala wngmani. Sinal chuta waichamani obono jotoni sai sumsok kotor, adultery wngmani obo sumsok kotor. So ani Khristoni takhuk tei bukhukrok, kaijak chwlarok, norokno ang sanani muchungo, norokni bihik khoroksa se, aboni bagwi norok sakni muchungma tei alada bwrwi bai chaswmai ta chadi. Jodi nwng alada bwrwi bai chaswmai chai tongkha hwnkha hwnkhe abo nwng belai kotor sumsok se aji tongma kwlaio. A sumsokni majra thwilam. A sumsokni majra morkeo bakhlainani. So ani Khristan takhuk tei bukhukrok, ang norokno serious khe sao, omo hai sumsok tai ta khlai di. Jodi nwng tabuk o sumsok khlai tongkha hwnkha hwnkhe kha kiphil di. Nini bwrwi khoroksa se, nwng khoroksa baino tong di, khoroksa baino thu di. Jodi nwng alada bwrwi bai tongwi kha, aba alada bwrwino chaswmai cha kha, muitu narak di, nwng thwilam lamao himwi tongo. Nini future danger o, nini bwsani future danger o, nini family belai kheno kirima sinchao tongo. O bwrwirok, ang norokno bo sanani muchungo. Norokbo uansugwi nai di, nwng nini bwsai bai simi da tong nakha, alada chwlarok bai da chaswmai chawi tong. Tabuk news rogo nukha, kwbangma bwrwirok bwsaino yakarwi kharwi thango. Omo tamo tongmungrok? Ani Khristoni takhuk tei bukhuk song, oborok wngkha belai kheno sumsok kotor, belai lachima singsa sumsok kotor se. A sumsokni majra le thwinani simino. Tani Khriston takhuk tei bukhukrok, muitu narak di, nini bo haino bwsai khoroksa se. Nwng tei alada bai chaswmai chawi manya. Nwng muchungwi phano tong di, naithokjagwi phano tong di, nwng tei bui bai tongwi manliya, nini bai khoroksa se. Elambago tamo sakha, Kaitor thepamano kebo ta swkak tongphiya. Jodi nwng omo hai tongmung tongwi tongkha hwnkhe, nwng Kaitorni a kokno rakhokya wngmani kwlaio. Soni Khristoni takhuk tei bukhukrok muitu narwkdi, sumsok wngkha current hai se. Current no tang khe short wngo. Bisi current no romwi tongkhe thwio. Current tangkhe short wngo. Sumsok tangkhe nwng short wngnai. Sumsok bo haino current haino. Nwng chikon sumsok khaikha khe kisa tere jingsa wngnai, punishment tongnai. Soni Khristoni takhuk tei bukhukrok, aboni bagwino ang norokno sanani muchungo, sumsokni kha kiphildi. Bises khlai ang tini o video no swnamani hwnkhe kaijak borjakrokni bagwi. Soni Khristoni takhuk tei bukhukrok, norokni logisong khoroksa se khoroksa. Bo bai simino tongdi. Daud hai ta wngdi. Daud tini bwrwi kaham naithokno nugwi, a bwrwi bai thuwi sumsok kotor khlaikha, tei chwng se mankha, a sumsok khlaimani yagulo Daud bini kunu hamkrai kwrwi kha. Kharmang ma tongkha. Nijini bwsla Absalom bai butharnani hwnwi riphirik chakha. Kwbangma bororok bai swraijak kha, kwbangma bororok bai lachima sincha wngkha, tei kwbangma bini kena ari wngwi bo bachakha. Nwng bo haino jodi a sumsok khlai kha hwnkhe, nini bagwi bo kwbangma kena ari borok phainai, nono naislejaknai borok bo kwbangma phainai, eba nwng Daud bini bwsla bai naislejakmai, nini bwsa bai bo nwng naislejaknai. So ani Khristan takhuk tei bukhukrok, khoroksa buma, khoroksa bupha wngwi nijini bwsa bai naislerjak kha hwnkhe, aphuru nwng bwswk se dukhu mano, aphuru nwng bwswk se bwkhao tekto mano. So ani Khristan takhuk tei bukhukrok, ang a tekto norokno ta mandi hwnwi sanani muchungo. Aboni bagwi a tektono nwng manya wngnani bagwi omo hai sumsokrok jodi khlai tongkha hwnkhe, a jagani kiphilnani nango. Tamni bagwi hwnkhe o sumsok belai kheno kirima sincha. Omo hai sumsok khlai kha hwnkhe first point, nini nukhung bo nosto wngnai, nini bwsa bwtwini thinang bo nosto wngwi thangnai, tei nini parao je nini main borom tongmani, respect rok tongmani, amo bo kwmaui thangnai. So, twrwk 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 nwng o swngcharo kebo bai phano dam rwjakya wngwi thangnai. So, swngcharni borok bai dam rwjakya wngwi nwng nosto wngwi thangnai. Phiya muitu narwkdi, Kaitor bo nono respect khaiglak. Belai important, Kaitor bo nono respect khaiglak. Praise the Lord. Hallelujah. Abo bai ani Khristan takhuk tei bukhukrok elambago samani hai, phadi chwng a sumsok rokni hakchal wnglaiwano, tei Jisuno poito khlailaiwano, Jisuni thani chwng kha kiphillaiwano, ani Khristoni takhuk tei bukhuksong, chwng Mary Magdalene no nugo, bo aswk sumsok gwnang borok phano Jisuni thani phaima bai Jisu bini sumsokno nakarwi rwkha, tei nakarwi rwma bai tini bo kwthar borok hwnwi hwnjak kha. So, Jisuni thani o phaikhe nakarjaknani lama tongo. Bo maya gwnang, bo khairokma gwnang. Jodi chwng sumsok phano khlai tongkha, eba sitwtwi eba saimanya phano wng tongkha, but nwng tini ani o video naikhe kha kiphildi, Kaitorni thani o kha kiphilwi phaidi. Jeswk sumsok kotor phano nwng khlai phaikhana, ta uanadi, Jisu Khristo nini bai kroso kanta bwjak thwikha, nini sumsokno nakarnani bagwino. But nwng bini thani o kha ma kiphilnai, nwng bono promise ma rwnai, tinini simi ang omo hai sumsok tei khlailiya, tinini simi tei ang omo hai khe tongliya hwnwi nwng bono promise rwkha hwnkhe, Kaitor nono phan rwnai, Phola Kwthar nono rwnai. Mary Magdalene kwthar wngwi tongma hai khe nwngbo kwthar wngwi tongmanai. Mary Magdalene Jisuno suriui tongma hai nwngbo Jisuno suriui manai. Mary Magdalene Jisuno hamjakma hai nwngbo hamjagwi manai. Aphuru le 100% guarantee nini lama, nini langma hamkrai manai. Nini langmao hamari rok kupulung phainai. Praise the Lord. Hallelujah. So, ani Khristan takhuk tei bukhukrok, phadi chwng bo haino Mary Magdalene hai kwthar wnglaiwano. O sinal chuta wajamano chwng khibi rwlaiwano tei tongmung kaham swrwnglaiwano. Amen.